martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mga ramoti parnguluan nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Homa na mga ramoti roha doho pikiran nami di bagasa todim tod di parbadia. Asa takas sutangiho kami, jala takas suatu sihami hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, di minggu na padua hodung Epipanias sadarion, ima na tarsurat, di buku sada Korin bidusada, mamuka sian ayat 4 sahat tu ayat sia. Sada Korin bidusada ayat 4 sahat tu ayat sia. Tapi hutihuk madirohata, hujaha madihita. Madok mauliate doau toktong di debataku sialahamu. Marningot asini rohani debata naung nilehonna Tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ai naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai. Disadok hatai nang disude pangat tusion. Ai naung dipahok do dihamu panidangion taringot tu Kristusi. Asa dada nahurangak kamu dinasa ragam ni basa-basa ni debata. Namai-mai manamahamu di hapapatar ni Tuhata Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamu ro di ujung gabe sohasurahan di ari ni Tuhata Yesus Kristusi. Haposad do debata naung maju hamu tu parsaoran dohot anak na Yesus Kristus Tuhatai. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata asini roha dohot dame ni debata di bagasan Kristus dibuhai naking turpukon marhite ayat obati. Nani dok ni si Paulus asini roha ni debata dijauhita gabe naposona. Di bagasan asini rohanaido di pasahat dame tujolma. Marhite pajowon na dihita gabe na posona di patuduhot debata naung mardame hita dohot debata. Turpukon ima hata pamukaan ni surat ni aposteli tuhuria Korin na ginuaran na tabe dohot mauliate ni Apostel Paulus. Ala dibaritahon si Chloe adong nasodenggat di huria Korin. Ima bikas na disurat. Ditongos si Paulus suraton sian Efesus. Laho paturehon na masa di huria Korin. Masa parbulat-bulaton di huria Korin ala panatisme ni ruas makaholongi aka guru pangajari na dirajumi masay sangap ditikii ala parbinotuan na sida na tibo di parugamoon dohot di pengetahuan umum. Gabe adong ma di huria Korin na mangguari dirina parte Apolos, Kepas, Petrus, dohot parte Paulus. Masa parbulat-bulatani ala dirajumi halak junani dirina napistar. Dohot ala adong guru ni halak Jahudi narosian Jerusalem. Boyan notajaha disada koripitu ayat 10 walu. Ima nasosadala do guru nasian Kristen si pelebeku. Alani ima dipaingo si Paulus suriai asa maka moleatehon asini roha dohot dame
nasian Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, domu tu topik ni minggutta sadarion, naung gabe mamora dohita di bagasan ibana di nasa luhutna. Buasa na parjolo ala patar pajowon nai marhite parange na denggan. Tarjou hita papatarhon pajowon ni Tuhani di ngoluta marhite parange na denggan. Di pasobok si Paulus dirina dohot surat nai. Lapatanna manangaha pena sinurat nai sian nasa rohana doi jala dirina do napi na tuduhon na disi. Songon apostel ni Kristus na di jou dipilit jala ditotopon mangihutton lomo ni rohani debata. Di pabua ibana do nang nama dongani ibana. Ima si Sostenes na setia madongani ibana litiki. Di pabua si Paulus do nak kamu baon ni rohana. Do persuruan ni debatatu ibana mamaritahon barita naulii tu halak si pelebegu. Di guari ibana do huria korin huria ni debata. Lapatanna debata do na paujakoni marhite akana porsea. Jala debata do na puna huriai dang jolma. Diha porsiai ibana na badia do akana terjowi di bagasan Kristus. Na marhasa daun dohot akana badia. Nama jou guarni Tuhani manang didia pe maringanan. Hurian itu hatta turpukon diturpukon gabe jamita di minggu na padua hodung Epipanias. Jala marhite jamita di minggu Epipanias disungguli hita papatar hot Tuhani marhite parngoluan si ganupari. Na terjauh do hita gabe bangso ni debata. Di jauh hita mangihutton ibana. Dada ala adoka surung atau bana dipilit hita. Alai ala asini rohana do. Pamiliton na di hita unang gabe tabahin tugijang ni roha. Ay soala hata wota uban na dipilit tita. Holan ala asini rohana do. Molo balgape dilehon ulaota ikor rajumata doi asini rohani debata. Ala na dipilit Tuhani do hita gabe si ihutton ibana. Unang maila hita papatarhod dirita si ihutto Kristus. Nang pe nuaing jot-jot hita didok kapir dohot manusia haram. Dang maila si Paulus papatarhod dirina apostel ni Kristus. Hita pe ditikina une dohot naso une disungguli hita asa papatarhon diri si ihutto Kristus. Tapapatar hadiriota si ihutto Kristus ima marhite parange nadinggan. Huria na hinaholongan ni Tuhatta jou-jou na padua humma ala naung mamora hita di bagasa Tuhani tapapatar mapajowon nai marhite roha mauliate. Adorang so dipasahat si Paulus isi dohot sakapna pasahat to surati jumolo do dipasahat dabena naung somal dipasahat ibana di akka suratna na asing ima asini roha madihamu dohot dame nasiat debata. Marhitei parjolo dipasahat ibana parsauranna dohot turia korin. Parsauran na marojahan tudame nasian Yesus Kristus. Anggiat parsauran na dohot turiai dirahuti holong dohot asini rohani Kristus. Toktong dipatujolo mau liati ni rohana tu debata. Na margogoi honibana mangula ulaonna domu tu pajoni. Lumobi asini rohana nama bahit jongjok kuria korin. Dohot na mangalehon aka asini rohana tu huriai
marhite ruas ni huria na marharoroan siar ragam ni bangso parnguluon dohot parbinotoan. Asin ni rohani debata na pinasahak na tuhuriai ima parjolo hamorao di parbinotoan di hata ni debata dohot di ilmu pengetahuan umum. Lapatanna na magodang dohuriai di bagasan kuantitas dohot kualitas hobbartu perkembangan ni zaman. Na paduahon asin ni rohani debata tuhuriai ima parsihohoton ni huriai manidangi na Kristus do si palua hajol maun. Songon ahli teologi si Paulus dohot ahli sosiologi masyarakat takas doi di parrohahon ibana. Alani ido disungguli ibana asa mangaramoti hasadaun di tonga-tonga ni huriai. Jala huhut marsihoho nasida maka tidak ko kaluaun na pinatupa ni Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni situasi na hurang masyatusan na mabahen tubuh parbulaton. Hurian itu hatta tapapatar pajouon na tajaloi marhite na girgir madok mauliate tu debata. Di surat nana asing pe saya disungguli si Paulus do hasadaun ni suratna asa girgir madok mauliate tu debata. Didok madok mauliate mahamusiala saluhutna ai ido dipangido debata sia kamu marhite-hite Kristus Yesusi. Sada Tesalonika 5 ayat 10. Sada sitirota do sia si Paulus nang sia suratna hasomalam madok mauliate tu debata. Ala asini rohani debata do denggap basana na pinasahakna tuhuriana. Sada narikot parrohahonotta di ngolutta ringgas dohita mangido tudongatta alai macai bakol dohita madok mauliate tudongatta. Murasi tutu dohita makalupa ho pabahenan ni debata doho pabahenan ni dongatta. Macai ingot jala ngot-ngot dohita di rohatta marningot na hacit na binahin ni dongatta. Alai jok-jok dohita lupa dinadenggan na binahin ni debata dohot dongatta tuhita. Hurian itu hatta molo tarimang-rimangi hurang jok-jok dohita madok mauliate tu Tuhani ai sai disarihon didongani jala diramoti dohita. Dilehon nasa narikot di ngolutta nangpe sota pangido. Dilehon nasa narikot di ngolutta gabe mamora hita di basa-basana. Ai uboto ado ibana dia manarikot di ngolutta. Alani lam tapagirgir madok mauliate tu ibana. Ai na ditukoli jala na didongani dohita. Na madok mauliate dohita molotalehon na nilehon nai tu na hurangan. Ape holik dohita. Tapapatar pajalo otta di basa-basa nai marhite na girgir madok mauliate. Huria na hinaholongan ni tuhatta na perpudi imana patuluhon. Ala nang mamora hita di basa-basa ni debata jojo tu hita ima tapapatar mapajowon nai marhite serep ni roha. Songop pangaripunan ni surati diodolho si Paulus dangadong na hurang di huria Korin sian basa-basa ni debata na meragami. Holan napai maho basa-basa na umalgama huriai siar debata. Ima hapapatar ni Tuhan Yesus Kristus dingolu ni ganup ruas ni huriai. Molo-olo hita mangarimang-rimangi pardalanan ni ngolutta sahat tutikion. Songod dia debata marmuduho ngolutta. Songod dia debata manupai ulaotta. Songod dia debata manariho kita marhite na torasta. Marhite akka gurutta. Songod dia hagabeotta jabatatta. Disungguli ido hita asalam pajonok diri tu Tuhani. Ala akka keberhasilatai disosoi do hita marlas ni roha laho mamuji Tuhani. Boy do akka namasa dilebungta gaberenunga di hita.
Natuari hipas dope, marhuaso dope, hapesa darion nunga marujung nguluna. Natuari mamorasi tutu dope, hapesa darion nunga marpogos, jala martabuni ala godang ni utangna. Naing may ngotot ta mang inang, huria na hinakolongan ni Tuhata. Jotado akka paso-paso ni Tuhani, mabay sa dahalak, mardebata konarta do tepeng. Gabe lupa di debata. Jojo di akka keberhasilani, lupa jolma nasiatano do ibana. Jala ikomulak gabetano. Lupa jolma na martiti do ngoluna di tanoon. Alani disungguli jami tau kita, maka tidakon nasihat Tuhanido sude basa-basa nata jaloi. Alani tapapatar ma basa-basa nata jaloi, marhite serep ni roha. Basa-basa ni debatadui, unang tapakke keberhasilani dingolutai tugijang ni roha. Manang babal-gabalga dirita alai tapakke mai laho pasal hotte dirita tu Tuhani dohot tu dongata. Songon si yuto Kristus sita iko sumurung kualitas ninguluta sian si boto surat dohot akka parisei. Amen martangiang mahita. Mauliate madihode bata jahuba naung papatarho nasini roham dihami marhite hatam nabadia inakutangi kami. Mauliate Tuhan di luasodo kami mamora di seluhuna alani asini roham dihami atong pasu-pasu mangulunami asa manoktok kami papatarhon parangina dinggan mangulu di bagasa serep ni roha dadani pajuon nami diho naung dipilito kami gabe naposon. Amen.